Pemirsa dari Singkawang, kita beralih ke Kabupaten Landak, di mana cuaca ekstrim kembali melanda Kabupaten Landak, Kalimantan Barat. Hujan disertai angin kencang menghancurkan 9 lapak pedagang kuliner di kawasan Jembatan Baru, Desa Hilir Tengah, Ngabau. Hujan deras disertai angin kencang yang terjadi secara mendadak sekitar pukul 10 pagi hingga menjelang tengah hari pada Kamis 20 November 2025 mengacaukan aktivitas pedagang kuliner di kawasan Jembatan Baru, Desa Hilir Tengah, Ngabang, Kabupaten Landak. Dalam waktu beberapa menit, angin kencang merobohkan 9 lapak pedagang yang kebanyakan berbahan kayu. Bangunan rata dengan tanah, sementara peralatan masak dan perlengkapan dagang berserakan dan sebagian tertimbun reruntuhan. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, namun kerugian material diperkirakan cukup besar. Para pedagang terlihat berusaha menyelamatkan sisa dagangan di tengah puing-puing. Petugas BPBD Kabupaten Landak sudah datang ke lokasi untuk membantu pembersihan dan melakukan pendataan kerusakan akibat cuaca ekstrim yang terjadi secara tiba-tiba ini. Hujannya itu sedang ya, ini pas tiba-tiba gitu. Saya kerja mulai baru bakar ayam lalu tiba-tiba angin datang, untung saya mundur lari saya, kalau enggak saya parah juga. Dari Kabupaten Landak, Henry Marcelono, PON TV memberitakan.